sadar tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya next season mungkin kita buat lebih semangat Renisi Bundar ya. Udah follow kita dan juga Oke, mau liatin aboro. Di dia tiba songon closing statement nanti aboro. Mau liatin madi nonang-nonang kita di kota Riau sebenarnya kita on boy dokonon nama nonang-nonang kok dangarong nalau menyalahkan. Karena kadang memang mau doang di kita konsepnya menyalahkan. HP teulah kon odon paling unik menurut tahu. Ketika mau barani au menyalahkan sesuatu berarti orang barani bang udah. Ale mau tong dope kusalahon hale ulah hon kang apa talo. Jadi artinya songo dia pe pada pok ni dongan na di luar na bina di ulah hon. Ya kinau nunga tagabi hobi jalan nunga ding gabe danga dong dihita konsep na gabe salah na ulah hon di luar nyan salah ni luar ne perserahan ope to hodo memang halak batak na dong di perserahan sabuna pasuki do. Artinya mau duduk benak mesti dapat surut naro surut ni sih son ibu sakit atau alai ala marga do di son di perserahan on nama noto sada ulau ai sa marga itu belum tentu sahu ta sakitaan arong di bon nasa berus arong nasa tanah karnang pe di punga marga ai sudi di son kubereng ulau molo terlalu me perserahan on ay benar garang beda marga gabihiran na beda ta bereng betul ay marga uni do mana pati pahon udah marga uni dang gabi songo dihitan luat nai inganan nai ay sama di sa tempat penungan songon hamil palembang bodo berbeda ngoni boy tergantung marga na mangulah tu marga dia na mangulah sehingga berong perbedaan ni alai molo bereng nasi buat tota sasitong nasudi ulaun ada nanti ulah ni nama korhot tuna denggado ido poinna mau dopi berbeda-beda praktek nama nang teknis na taberang alai tujuan na lama korhot tuna denggan jala holong nanti udah ni artinya makana dang arong ulo mau dong na dang ulo mana lahon pada pok di dongan mau dopi berbeda ya mungkin nei madi ulah nasi dah karena mau dopi menurut kita salah butina berdada do denggan jala denggado ulah ni ido intina tanah mangulahon udah kan tujuan tapi saat awal lau tu Muhammad asa dingkan asal lau tu dingkan tu sudah tujuan merdeka dulu dingkan jadi mau lepas dong songo di judu don naking ya kinau memang alani ido ketika setiap tanah tangkap topik dan buita baik kesimpulan atong odo makna nasa sitong alani ha enggak marserah kita nggak berbeda na memaknai jalan mau lepas coba peneng mabaino ser ya kina orang dapat bahkan aka punguan ni di sada kota siarong dibahan neng meseragamkan ulau di sada kota itu tak kadang tercapai saat saudara alanya hamai alana margaido nama tuhon apa marga pe asal tapi berbeda-beda jadi yang gua di nomor tadi ngok sonon kepala begitu boy hubain manang naga kesimpulan makna ni tonggora aja do maria raja alai mo do kosongo dia do praktek ni tonggora aja di bona pasuk do dia raja babudo pinata orang songo dia do pado hanom mesti dong di perserahan praktek na udah babudo tong pinata orang ada itu makna awalna berarti nggak berbeda mau berbeda pelaksanaan berarti berbeda pengatusiasan awal kan ini dong aing mau gak bisa buat tuh sih jadi benerang boya na boru songo nama baik kesimpulan nah bahwa non mau lihat dia kadongan nang dia kadamang nang turun naking selu nah adong berbeda hita di praktek manang temah mata bedison tong ma ima hamorau ni habata kotai meragap kita jala ide mabag gabi menarik aka diskusi tahun setiap diskusi ta serong ka perbedaan pandangan molo pe adong aka di dongan naking arok kubereng semateping nagabi melenceng sa topikon arong madokon halak bata dang di jalo Tuhan ini na alani adat holan diskus kuku tu amang na mateping na kongani adong do dibutuh musa ada suku na melakukan ada di dunia on iportibioma seluruh portibom adong do dibutuh musa ada suku yang melakukan ada sama sekali atau tulang adong jadi unang hamu majas gawe doko kamu naking dang di jalo Tuhan ini halak bata alani ada ton on fatal menurut tahu seolah-olah hamu ngamulak sesurgui gawe butuh hamu dang di jalo halak bata jadi aka songo-songo mana so masuk mau songo tuh diskusi ya udahlah songo dia na tahap persai
halak bata ko pero el marhuri ro hami sudi danggabi mangulah hona to kami danggabi dono kuna samaragama tong dono maragama ro hami sudi nang pena mabahas ada to artinya unak kita majas akasi songoni songo dia nang taulahon na pinukkan yo puntay na mangihutod do hami dak kami na manukangin nungan dang na manukangin hami jala selalu nilapit dang na mga solusi hami kama dang arong iso solusi gabi mencari jala kami asa songono mamulo mangulah songono nang songon justru menggali akabe mahaman di dongar songon di nong jula jadi molo tung songon ipe songon hata pani pulisa nao naporu molo ate madia kadamang molo tung pe adong ka orang lu ditanggapan ni ba postro ha masih jual di tadi si ora sampai tasalu na molo ate ma pinasama tu naporu Ya, oke. Terima kasih Bapak. Ima di pangatusan doho di tanggapan ni Bapak. Ima mengenai tema tasadarion. Ima membahas Tonggo Raja dan Maria Raja. Oke, berikutnya mari kita dengarkan panipula doho statement closing dari Amang Ara Amat Taraja. Waktu dan tempat kita persilahkan Amang Ara. Tung masay gudang tutu parbinotoan molo nihuton akadongan na makatay na di komalon. Suak songonido nakiningan di amang desa adat ragihotan do tehe mole ate ma amang tutu dabba parbinotoan ya dihuta so ni dama nak kening ya hadi molo dihuta so ni dama nak kening molo Maria Raja tutumai ba adong masalah parbalohan padingga parbalohan panakokon saring-saring mabay tugu do akana sing dobe mauliate ma tutu ido so ni damang nakining amang simanelu dang boy sipul honotta gabe sede sudi jadi akan nama tepping perupani do nama nonton asa dihutton dang boy dihutton sede buhado bayenon nami di perserahanon mangihutton songon na dihutaon ay tugu soda boy meron namin di son di huta do kat tugu kan panakokos sarik-saring sorong iso ni kami di pangaraton ka batu napir jala perbalohan nami pe di son akahala silibat do sona boy patakas reja dedo jadi omma kekayaan irupani ba sude na niulahon ni na dihuta jala na niulahon ni akka di perserahan surido mabuan tu nauli danga dong na mabuan tu negatif nak perupani adong akka perbedaan siya dasar-dasar ni ada tai alai ikobotot do hita di dia do naboy adati do ulaw ni si ulahonon songon na hodok kon nakkening ya parbalohat di son di hutan namion ba halak sileban nama ay parbalohat di san ay kita namar berga do kan boy ma akka netu ni huta si juwon ima Maria Raja nakkeningan alay di sudak songoni began omma kekaya di tarupani mauliate ma dihita halak batak boy di patuba musemang na idia pe mana maringanan imara ro sianau alai hutanggapi jo ni amang bluher nakkining halak bata dak tusurgoin na ay siro na namaddohin na hakko bebeges namat teppingi ay bujo no kung semas iteping tidak ada di rokon na kung buka mang makomal tentang kekristenan asanay kau siya doa mabasi bananik sonare molo ni sukkun mereda do tumayesus bulaningon bahado no kono na mga lusi pedua humuse molo dokkon
naik ma Tuhan Yesus duduk di sebelah kanan Allah inna abhado ana dong do kursi dua sih. Asa ada husuk kujoy mana dong do kursi dua sih. Naik duduk di sebelah kanan Allah inna. Sebelah kanan itu maksudnya bukan sebelah kanan letter lek. Alai ala ada di Yahudi sebelah kanan itulah tempat duduk yang terhormat. Seperti di Batak, di Halangulu. Ima, asal tu si mana jorupani? Di Halangulu, ima ada di Yahudi. Di sebelah kanan inna, mulu di hita Halangulu magwarna. Ima tempat duduk naraja di hita Batak. Alai semergat jangan non na hula dong sebat tepingin dong se gabe gabe bingung deh. Mulai ma imara siana kita banyak kadongan mana ngemulak matuhos mulai ate horas. Oke, terima kasih untuk Amang Ara Amat Raja sudah berdiskusi juga di sini, ikut juga di room edukasi kita ini untuk membahas tema kita mengenai Tonggoraja dan Maria Raja. Oke, berikutnya mari kita dengarkan kata manipuli sekaligus statement closing dari Tulang Raja Botul. Sida Butar, silakan Tulang. Mau lihat ma di Tasudi. Jadi perjulu au mendukun dang na masalah huta parhuta dah tarlumobi di amang desa adat anggoi terserah silakan ma bolo bagaimana nama asa di hutata idang dangaran akui alai kebetulan na diangkat host do di son istilahnya Tonggoraja dan Maria Raja dia ada Batak maju ko berarti secara umum ido na natabahas no aison tukso sepakat peta memang dang boy sepakat sonero ni amang buluher nakkan alai seta bida auda ko boto marhali yang makatai manang gabe marlip service emang isiro hahorang aku aku sebenarnya pada versi now kepingin daw penegakan adat Batak, penegakan kebenarannya adat Batak, kepingin daw. Iban na bolo adong dia kakomal-komal, terus masuk daw asal sona tertarik menghubungi. Jarang buyau contoh na sona mabay na perumpamaan, sona marvariasi dang buya makatain na songoni hiro memang kekurang aku alai bagaimana kebenaran daripada ada tina huatusi bolo tadok ko naking Tonggoraja sakral Ria Raja orang sakral bolo tadok ko nakaningan marjabbar ayah hado filosofi ni Jabbaron tuisero hasatina setiap Jabbar bohari ba bentuna tuisero hasahatanna jadi ido na apalah iban na saya selalu au mungkin gudang lo madokon aho pakarasulo gudang ngomadok tu au songoni jala memang saya kepingin memang ada Batak itu benar-benar dilestarikan dan benar-benar munang gabe satu beban alai senias ni rohani halat dotong alani na pinukan yo puta si julu-julu tubuh jadi iko sakad do mana tong akan natin onaon yo puta iban na sonari si gudang na madokon tua mana dulu martukoto si biala gudi na pinukan ni perjulu ipaturai-turai na pudi itu kan hanya malo-malo ni jol manuaing di adong may ko gaja ni pagaja-gaja du dagaton na hasa ni patata lomo ni sui iulaw na ako mo siya madok di situ lang di jungjung di situ tanah dipijak o kasabutullah makatahon kekuasaan na may manay son
makatahon kekuasaan, orang makatahon adat. Adat itu adalah ngata-hatai, adat itu adalah pangalaho. Etika. Alay boleh dok koma lomonisu iulon na marfu may bayan naka tonggoraja do ria raja. Jadi odo kadang ngaung agak na sensitif. Nik kumajo agak na sensitif. Ay so laking mahudok kon saru paro tonggoraja do ria raja Persina ima na makatahatay. Bolo tonggoraja ipatu pa madijabu. Ima tu ulaon ulas ni roha. Lau mangeahe mangidupan uturium mangidupan ni royum masih nak raja-raja ni huta. Datungud dangon ni tonggoraja jabu hula-hula dang adonge. Bolo ria raja marbuah-buah mahasuhuto manggora mamakila mahasuhuto nasarosudia ka asaria ka raja. Ima dihat iya ka ulaon nasaur matua. Jadi dia naruh aku mau lihat mah bolo adong akan kurang padapot tu mungkin aku akan tersinggung nanti aku minta maaf jala memang tak betul aku mengidu maju tu hita taya hidup hati kosan ni ada batakon apa itu filosofi jambar apa itu filosofi kata-kata na tahatahon so nerok ni amang anak no bolo ni dok ko ni konulahonon. Iro. Filosofi na italuluyo filosofi na. Unang alay samosir ibay songono na yape pas samosir duaw. Unang alay meda ni ibay songono ni na parmeda pegudang no pas samosir. Jadi tong ay nama saya sudah karena pinatupa-tupa daerah ini. Alay tolong dicari dulu bagaimana sebenarnya pundasi ada bata itu. Iro na udok dabak kadamang. Jadi memang bolo tuh ngadong penakaning songon na tersinggung ya terserahlah. Aku minta maaf yang pola na marah udah di tak kadamang songon ini dia ka diberekku mau lihat sih bos. Bolo ulak kono munusel na itong korajaon kurang harap yon. Kurang paten do yon. Tonggoraja ni dia tong bainom muro ayong ko tonggoraja gudang tonggorajaon. Sabuet tong iparada to do idia do atar songoni do narako hos mau lihat songoni mah songon statement terakhir si anak jala minta maaf bolak kenang orang. Oke, Horas. Oke. Horas mula tema ditulang nih Pak di partikiado di pangatus ni tulang ima terkait tema natabuan sadarion Tonggoraja dan Maria Raja. Tapasaha mengusung tu amang baru desa teragi hotang untuk statement closing na kaningani dakolan maksud tu dapat pudi na dibayan ni amang baru na kaning holam manimpuli do dang dilihat do pe statement closing. Silakan amang baru. Jadi mak aku pina orang sate boleh ate mataba matutu dina nama by statement closing na ate nakari kulipulu yang mang ina alai wanita bama teh untuk generasi muda artinya na nagami bui sona hita di penggiat budaya unang mernalu jahita mangodol tuak kanoposoi asabui gebi mangatusi dia ka ruhut baik dia kepada tornadong di hutan nabi atina hami sang instendo hami amang terlumubi di desa adat bahkan di perencanaan untuk 2027 kami mengadakan festival lomba marhata adat untuk usia 35 tahun ke bawah persaurangan per 2 orangan. Itu difasilitasi oleh Prokala, LADN dan Pemkap Tua Samosir. Artinya, naniro disih kalau kita bersama jangan artinya nagabi bui donon nami. Baik itu melalui sanggar seni adong goyami amang. Dia do manortor, dia do songonon. Artinya dari sidini mungkin kita kenalkan kepada anak kotaun dia mah ulaning adati nadong dihutai
Artinya nagabi buhi odolata nanay mangulahon unak puna tutu di sada-sada adat nadong dibukan yung punga marhiti hutay. Alana adok sada nakaningan min na pala rasa jene guhami parik 3 kilometer di namin ibig nakaningani tulak warira. Mardasinao rin natin memang agak ahado ni dokon yamangi ima bulu lihami na Maria Raja. Naong mo sa tebi sanga sa tebi ang makan na mga laku mo. Akan hurang madipangalahon ni Peredeton ima di Peria Maraza ima maridasinao. Alay dak gabi dohonon nami amang saru gabi I edet na buwanon na tusadaw. Alay pos marohata te edukasi mayana kotai dia maulaning na gabi buhi tabain siya sedini mungkin tuenga gabi lupa man nono bolo so talea tu generasi na pos mulu kami amang aktif dopin sanggar-sanggar seni budaya difasilitasi oleh Pemkap baik itu melalui CCR. Artinya sangat ini saya doakan posonuain ala difasilitasi. Jadi mungkin di kota bahkan unang mengurangi gadget dia kan poso ngadok permainan ibaik kami maka di milenial dia kan poso do pesudo au mergala adong macam ibaik kami asa adong unang luka suguton dia kebiasaan nasomalan tiap luati artinya molo so tapata daho beo molo so isi besugo pewarisnyo alana sangat pemerintah sekarang mendorong mas di seluruh Indonesia untuk rapid masongon onan diami na revitalisasi ima onan rakyat na julu atar songon imara na gabibui alang ko di para todang mungkin ala terbentur dengan regulasi tempatnya masing-masing jadi buat tu sama yaman songo dia pe diulaon gabi do dak paksa onot namak songono ni nami alay nang lupa dia nak nami sugot agiat mula imana tu tanohon dangi boto biadat nadong diso alay bulu lay mana mangarato dan gabi adat nemi bonon na mars doho mamangi huton adat di hasomal di adat nang dapot tonon nadong di hutatay ima taba itu no poso asa adong antusias mereka songono bro ape makanan mulubui aduan puji Tuhan dianggarkan oleh pemerintah untuk merubah hata sianak kano poso jidang monopoli be ikut seno tua asa dong muse gabe generasi namanya tu siak karuhuti mau lihat nang mainang host saya sangat berapresiasi kepada Ilatur Batak menguhal aham itu dia kepada dia tu nak kalak Batak kurang lebih dia kepada kamu karena itu aku mengidu maafi bisa tonga-tonga letak orang semasa gabi mau lihat Oke, luar biasa sekali untuk seluruh orang tua kita yang ada di atas. Saya mengucapkan terima kasih banyak Amang telah memberikan waktu, begitu juga pengetahuan daripada orang tua kita setiap tema yang host angkat dalam upaya untuk pelestarian adat budaya orang Batak. Hai teman-teman Elator Batak Unik dimanapun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Elator Batak Unik. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.